Аммаҕа түөрт саҥа хочуолунай арыллыытын билиитир үөрүүлээх түгэн буолла. Алтан, Мээндиги уонна Абаҕа нэһилиэктэригэр саҥа хочуолунайдар үлэҕэ киирдилэр. Быйыл олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ Инвестэнергосбережение программа нөҥүө саҥа хочуолунайдары тутуу үлэтин хаһантаарда ситиһиилээхтик ыыттылар. Ол түмүгэр Алтан нэһилиэгэр Мээндиги уонна Абаҕа нэһилиэктэригэр саҥа хочуолунайдар үлэҕэ киирэннэр итиигэ ситимнэ холбоннулар. Мээндиги олох били хочуолунайбыт олох кутталлаах этэ. Туоһу устутурбута. Дьону олох ылыппат буолан кэнники охторбут эргэрэн оттон билин чоххо көһөрөммүт. Санатан эттэххэ, Матаа ЖКХ чааһынай секторга ититэр системи холбооһуна өссө 2 сыллаахтан саҕалаабыта. Ол курдук, ааспыт 2015 сылга улуус үрдүнэн 1001 чааһынай дьиэҕэ, 1128 квартираҕа киин ититэр ситими киллэрэн олорор. Мантан хайын эмиэ биир улахан котельнайбытын, западнайбытын Аммаҕа арыйыахпыт. Уонна быйылгы сылга эмиэ былаан улахан. Өнньүөс, Өнньүөскэ квартальнай котельнай эмиэ тутуллуохтаах. Күһүн сентябрьга дежура киириэхтээх үлэҕэ. Саха Кочурника ититэр ситимигэр холбоммут дьон-сэргэ үөрүүтэ улахан. Үлэбит чэпчээтэ, хотоннон үлэлиирбитигэр бириэмэбит тиийэр буолла диэн санааларын үллэстэллэр. Ол курдук бу үлүгэр аҕыс ый кыһыннаах тымныы дойдуга бу чааһынай ыал холбонноҕуна оттон, конечно, наһаа элбэх үчүгэй. Бу курдук Амматааҕы ЖКХ үлэһиттэригэр үлэ бүтэр бүүрүгэ суох күөстүү оргуйар. Быйыл улууска хас да саҥа чорнай үлэҕэ киирэн ититэр ситимнэ холбоон үлэтэ өссө да салҕаныа. Ирина Гольдерова, Михаил Мшанов, Михаил Устинов, Саха телевидениетэ, Амма.